Sudah siap? Shalom ma banta haganupan, selamat hari Minggu, pakon selamat markebaktian ma hubanta haganupan. Terpuji ma Tuhan Naibata, na totap manramoti pardalanan ni haganup hagoluhanta, das hubani sadari on. Imasuki hita ma Minggu papituhon dob Trinitatis. Topik mingguanta bani minggu on ai ma marhaporsayaon janah marbanggal ibagas Tuhan. Tema kegiatan GKPS tahun 2023. Hasadaon pakon pangidangion na marbuah, ibuat humbani Kolose 1 ayat 10. Subtemani ai ma marmalas ni uhur ma hita pataridahkon buah ni haluahonta, anjaha gabe pasu-pasu i tongah-tongah ni gareja, masyarakat, ampa negara, tanda ni na dob matoras haporsayaonta. Bapa inang haganup, hanami na mangidangi bani minggu on ai ma pengurus resort, na mamboan agenda ai ma Sintua Ondaros Saragi Sumbayak, hanami sandiri mamboan doding ai ma Sintua Berdi Karim Sinaga. Janah bani parmingguan on iboan ibaen hita do pengisian kas resort na ibaen hanami amplop ni nangkan, ai ma na kantong na i tongah. Masuki hita ma panorang untuk saat teduh. Riap ma hita jongjong, janah pasirsir hita ma dodingta humbani Haleluya 306, bait 1 sampai 3, Huhamegahkon do in tongtong. Huhamegahkon do in tongtong, Jesus Tuhanku, rumeihu tongon, na parsimada tinobusni, na pinabayu ni Tonduy in. Marmegah-megah mandodingan, mamuji Jesus parholong in. Marmegah-megah mandodingan, mamuji Jesus parholong in. Ondos ganupan na ni ari, pasu-pasu ni na manggokian, songon doding ni malaikat i, holong mamita rap pakon Ham. Marmegah-megah mandodingan, mamuji Jesus parholong in. Marmegah-megah mandodingan, mamuji Jesus parholong in. Sai huondoskon ma diringku ibagas Tuhan sonang uhurhu, mangalo Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Pardear layak do Jahowa, benteng bani panorang hasosakan, anjaha itanda do na marhaporusan Bani. Puji hita Naibatanta, puji hita Anakni in. Puji hita Naibatanta, puji hita Anakni, puji hita Tonduyni, sitolu sada do in. Haleluya, haleluya, sitolu sada do in. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na manompa hanami, pakon Ham Tuhan Jesus Kristus na paluahkon hanami, ampa Ham Tonduy Napansing na mangajari hanami. Parayak Ham ma hanami na martumpu on, ase lambin marbanggal haporsayaonnami, janah lambin sintong goluh pakon pangarapannami hu Bamu. Paahapkon Ham ma bannami holong-Mu, ase marholong ni uhur hanami hu Bamu, sonai age bani hasoman jolma. Ase boi hanami riap marmalas ni uhur, mamuji pakon pasangapkon goran-Mu. Jalo Ham ma tonggo pamujionnami on. Amen. Pasirsir hita dodingta, dodingta na ibuat humbani Haleluya 205, bait 1, 3 pakon 4, bani bait 4, iontang hanami jongjong kuria. Hata ni Jahowa, sipadamei jolma, hagoluhan in. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham janah paridop ni uhur banggal. Lang namin talup hanami roh hu lobeiMu, halani buei ni dousanami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu. Age pe domma ihatahon Ham bannami, ase pitah Ham hansa Naibatanami, ulang marnaibata na legan. Tapi gati do lang ipahaporsayai hanami Ham, marhitei na martenger ni uhur hanami hubani na legan. Halani ai do, ase roh hanami hu lobeiMu, mansopotkon dousa pakon palanggaronnami. Holong ma ateiMu, sai marpangulaki ma uhurMu mangidah hanami. Sasap Ham ma dousanami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhurnami hu Bamu. Roh hanami mangindo ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sihopkop hanami. Amen. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Idop ni uhur ni Jahowa do na so ra marpunsa. Seng marnarotap holong ni ateini, mulak ratah do ai siap sogod. Banggal do habonaronMu. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Mandoding ma hita use humbani Haleluya nomor 237, bayat 1 sampai paopathon. Loguni Roh Ham bai Jesus, Roh Ham botul. Bani ayat 1, riap hita ganup. Bani ayat 2, pitah dalahi, untuk bait patoluhon, pitah naboru, janah bait na terakhir, riap use hita ganup. Roh Ham bai Jesus, Roh Ham botul, tangar hata ni jalo bujur, na roh do Jesus pagoluh ham, asal porsaya ham. Malas do uhurta i use, ai borsih humbani dousa pe, sai roh ma hita hu surga i, ai sonang do ije. Roh Ham bai Jesus, akuhon ma pambahenanmu na so tama, sai sasapon ni dousamu i, ibaen darohni i. Malas do uhurta i use, ai borsih humbani dousa pe, sai roh ma hita hu surga i, ai sonang do ije. dosa pe, sai roh ma hita hu surga in, ai sonang do ijin. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Psalmen 86 ayat 1 das hubani ayat 11. Tonggo bani panorang hasosakan. Tonggo ni si Daud. Paeleng Ham ma pinggolmu, Ham Jahowa, balosi Ham ma ahu, ai doyuk janah sombuh do ahu. Ramotkon Ham ma tonduyhu, ai na daulat do ahu, sai paluah Ham ma juak-juakmu, na martenger ni uhur hu Bamu. Ham do Naibatangku, idop ma uhurmu bangku, ai hu Bamu do ahu dilo-dilo ganup ari. Sai pamalas Ham ma uhur ni juak-juakmu, ai hu Bamu do Tuhan, hudompakkon tonduyhu. Ai pardear layak do Ham Tuhan, anjaha marpangulaki do uhurmu, buei do idop ni uhurmu bani haganup na mandilo Ham. Tangihon Ham ma ale Jahowa tonggongku, anjaha pardiateihon Ham ma elek-elekku. Bani panorang hasosakanku, sai Ham do hudilo, ai ibalosi Ham do ahu. Seng dong na doskon Ham i tongah-tongah ni naibata-naibata, Ham Tuhan, anjaha seng dong na doskon pambahenanmu. Sai roh do sagala bangsa na jinadihonmu, marsombah do sidea hu lobeimu, Ham Tuhan, anjaha pasangapon ni sidea do goranmu. Ai timbul do Ham, sibahen halongangan, pitah Ham do Naibata hansa. Sai ajarhon Ham ma dalanmu hu bangku, Ham Jahowa, ase mardalan ahu ibagas hasintonganmu. Sai ipabulat Ham ma uhurmu, laho mangkabiari goranmu. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Seng adong na dos songon Ham, o Tuhan, na sai sirsir mangkasomani hanaion. Dodingkon hita Haleluya nomor 471, ayat 1 pakon 2, bani bait 2, ase jongjong ma kuria. Mangkasomani hanaion, pitah Ham tongon Naibata na sintong, ganup pambahenanmu gok halongangan do. Sagala bangsa do na jinadihonmu, marsombah do hu lobeimu. Pasangapkon Ham ronsi sadokah ni, timbul janah pansing do goranmu ijin. Sai ajarhon Ham dalanmu bangku on, ase mardalan ahu bai hasintonganmu. Sai baluti Ham uhurhon sai tongtong, ase marhabiaran bani goranmu. Ai pitah Ham Tuhan, na boi haposankin, bai goluh sidalanankin. Bokasmu nuan siirikkononkin, na gabe sulu bani pardalanankin. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani sasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding ma use hita humbani Haleluya nomor 132, bait 1 sampai 4. Ai ambit lang do Ham, parholeng ate Ham huja ma au. Das ma panorang ni hasaksian ni seksi inang ipadas hanami tingki. Tarima kasih ma bani hasaksian ni seksi inang, ipaima hanami use bani hita na adong mambere kesaksian bani panorang on. Amin. Mandoding ma hita, pasirsir hita dodingta humbani Haleluya nomor 271, bait 1 pakon 2, Naibatangku hasomanku. Naibatangku hasomanku, payarion borngin pe, ipatosa do langkahku, ase tahan ahu pe, sai tenger do uhur in, Naibata hasomankin, sadokah-dokah ni in. Naibatangku hasomanku, kemah sitaronon, Ia do tongtong Bapangku, hinaholongani ahu, sai tenger do uhur in, Naibata hasomankin, sadokah-dokah ni in. Salom ma ibanta haganup. Na songon penjelasan warta jemaat ibanta sadari on, Minggu, tanggal 23 Juli 2023. Parlobei, sadari on na melayani ibanta ai ma bani pengurus resort, janah baen hita do ma penggalangan untuk mengisi kas resort marhitei amplop na dob ibagi nongkan tene. Jadi holi ai, ai ma untuk mengisi kas resort. Penjelasan hubani kategorial na parlobei bani seksi sekolah minggu. Domma mardalan dear kursus bahasa Inggris na idongkon ni Universitas UKI Fakultas Sastra hubani niombahta seksi sekolah minggu, janah domma penutupan bani ari Sabtu nantuari tanggal 22 Juli 2023. Janah andohar holi hubani kelanjutan ni dong dope program ni fakultas apa Universitas UKI pakon hita tene. Na paduahon hubani hita orang tua, anggo dong na sihol bimbingan niombahta hu GO, boi ijalo surat hu bennami, halani dapot diskon sampai 45%. Jadi hubani nasiam orang tua na sihol mengikutkan niombah untuk les di GO. Bani na maposo, latihan koor. Dalam rangka persiapan pesta na maposo, ai ma penggalangan dana bani bulan Agustus, iadongkon latihan koor bani ari Sabtu tanggal 29 Juli 2023, ipungkah pukul 18.30 i GKPS Cililitan. Janah bani ari Minggu tanggal 30 Juli 2023, ipungkah jam 11.30 i GKPS Cililitan. Jadi hubani nasiam na maposo, na mengikuti acara on, ase roh ma latihan. Na berikut ni partonggoan na maposo saresort Cililitan. Partonggoan na maposo GKPS saresort Cililitan iadongkon bani ari Minggu tanggal 23 Juli 2023, sadari on, waktuni pukul 14 WIB sampai selesai, tempat GKPS Cililitan. Jadi hubani nasiam na maposo i kuria on ase mandihuti partonggoan na maposo saresort Cililitan. Na berikutni hubani seksi inang. PA seksi inang iadongkon bani hari Rabu tanggal 26 Juli 2023, ianan i ruang Sekolah Minggu lantai sada. Ipukah mulai pukul 17 WIB sampai 18 WIB. Jadi hubani nasiam inang ase mandihuti PA seksi inang tene. Na berikutni hubani seksi bapa. PA seksi bapa iadongkon bani hari Kamis tanggal 27 Juli 2023, ipukah pukul 19 WIB sampai salosei melalui online Zoom. Jadi hubanta bapa ase riap hita mengikuti PA seksi bapa tene melalui Zoom. Na berikutni rapat majelis. Sihol iadongkon do rapat majelis bani ari Minggu tanggal 30 Juli 2023, panorang siluk kaluar minggu, ianan lantai 2 GKPS Cililitan. Materi rapat ai ma evaluasi semester pertama. Jadi sadalan hujon hubani haganup koordinator Pokja ase mangirim laporan atap pe na dob ihorjahon bani semester sada, ipaima hanami sampai hari Rabu tene. Na berikutni partonggoan pangapohon kuria. Sihol iadongkon do partonggoan pangapohon kuria hubani keluarga Sintua Rinaldi Purba, Inang Nova boru Simarmata, pakon keluarga Sintua Lesman Purba, Inang Yanti boru Simarmata, pakon pemudita Putri Simarmata. Sihol iadongkon bani ari Minggu tanggal 13 Agustus 2023, i gereja on ipukah pukul 11.30, ase roh ma hita bani acara pangapohon on. Na berikutni pati-patian sektor pakon rapat pakon majelis tene. Jadi bani sinode jemaat iputushon hita do bahwasana setiap sektor ase ipatumpu ma pati-patian 5 juta per sektor. Janah hubani hita majelis 100.000 per majelis per tahun. Jadi hubani nasiam pengurus sektor ase boi ma ihobaskon untuk patumpuhon 5 juta per sektor tene. Na berikutni partumpuan Inang Naomi se-Jabodetabek. Sihol iadongkon do partumpuan Inang Naomi se-Jabodetabek ipamasa bani hari tanggal Senin 24 Juli 2023, tempatni GKPS Cempaka Putih, parmasukni pukul 10 WIB. Jadi hubani nasiam orang tua nami Inang Naomi ase mandihuti acara on tene. Na berikutni ai ma jadwal partonggoanta bani tanggal 28 Juli 2023. Janah domma i-share i grup bani warta. I sektor sada i rumah ni Inang Welmi Damanik, sektor dua i rumah ni keluarga Bapak Saud Sitompul, sektor tolu ai ma panitia olop-olop J120. Sektor opat i rumah ni keluarga Sintua Sehatman Sitopu, sektor lima i rumah ni keluarga Inang Clara Matondang, sektor onom i rumah ni keluarga Sintua Jantileri Purba. Jadi hubanta haganup ase mandihuti acara partonggoan rumah tangga. Na berikutni ai ma penjelasan bani panitia olop-olop kuria J120 tene. Jadi songon na domma isosialisasi panitia bani minggu-minggu na lewat, bahwasana kegiatanta adong dua, pra olop-olop dan kebaktian olop-olop tene. Jadi untuk pra olop-olop iadongkon bani hari Sabtu tanggal 29 Juli 2023, tempatni di Wiladatika Kempi Tolu. Na penting kita pardiatei ijai, ibaen do dress code. Jadi sektor sada holi dress code ni putih. Sektor dua dress code ni biru. Sektor tolu dress code ni hijau, sektor opat dress code ni kuning, sektor lima dress code ni hitam, sektor onom dress code ni merah. Jadi hubani nasiam pengurus sektor ase ikoordinir untuk dress code on tene. Na berikutni, aha kegiatan na bani hari Sabtu tanggal 29 ai, na parlobei ai ma ibadah. Jadi ibadahta on ipungkah pukul 8 WIB. Jadi ase pardiatei hita panorang, pukul 8 WIB ipungkah hita ma kebaktian. Dob konsi selesai kebaktian, masuk ma game. Bani game on holi, domma iperjelas hubani pengurus sektor, na parlobei adong game untuk margalah putra dan putri. Nah, jadi adong tim putra holi, adong tim putri. Tiap tim ai onom ma pesertani, empat bertanding, dua cadangan. Tene. Jadi ise pesertani ai, pengurus sektor ma manontuhon atap na bani pemuda do ganup, atap na humbani inang, atap icampur. Tene. Jadi na penting idingat hita, untuk na margalah ai, putra adong onom halak, putri adong onom halak. Na main holi opat dan cadangan dua. Na berikut ni tarik tambang, tarik tambang pe nai. Adong tim putra pakon putri. Nah, pesertani homa onom halak. Jadi untuk peserta tarik tambang on, ya, hubanta homa anggo orang tua lansia unang be ihut ma tarik tambang be. Nah, ipilih ma na cocok. Unang homa halani on jadi boritan hita. Tene. Jadi hubaen nasiam pengurus sektor, ipilih ma ise ma na boi untuk tarik tambang ai. Boi do hubani pemuda ganup, boi do homa icampur. Tene, di bapa pakon na maposo atau inang pakon na maposo homa, boi. Na berikut ni perlombaan ni ai ma makan kerupuk. Makan kerupuk, pesertani tolu per sektor. Jadi homa, ase tontu homa gora-gora ni on ganup. Jadi penting on, ase ipaima panitia ma gora-gora ni on humbani pengurus sektor, ise halak-halakni, ipaima homa sidokahan ari Jumat. Tene, hubani nasiam pengurus sektor, ase tulis nasiam ma gora-gora ni ise na margalah, putra dan putri, tarik tambang putra dan putri, pakon makan kerupuk. Jadi ai ma untuk aktivitas na paduahon game. Dob konsi ai makan siang. Jadi dob selesai holi game, makan siang do hita, janah panitia domma pasirsirhon laukni. Ya, panitia domma pasirsirhon laukni untuk dewasa pakon sekolah minggu. Jadi untuk nasiam pengurus sektor, ase koordinir i sektor ni be, ase iboan ma indahanni per sektor. Atap na gabung pe per sektor, atap pe sandiri-sandiri, silakan. Jadi ai ma ondos hubani hita haganup, ase boi holi koordinasi i sektor ni be, anggo indahan hita do mamboan, atap dong kebutuhan atau lauk na tambahan, boi do homa isediahon nasiam. Panitia holi, untuk orang dewasa, na isediahon ni panitia ai ma sassang B2. Niombahta, na isediahon ni panitia ai ma ayam. Jadi anggo dong selain ni ai na lang cocok ai niombahta, ase boan hita ma rumahta be. Tene, ase tetap hita, acara on kan acara bersukacita do kan. Ai do ase boi hita riap ijai. Na berikut ni manortor. Jadi salosei holi game, makan siang, manortor ma hita. Jadi sadalan hujon, arap uhur ni panitia ase iboan hita ma suri-surita laho manortor. Tene. Jadi dob konsi ai manortor holi, i akhir ni acara holi, adong dope door prize. Door prize on, halani ma isepakati hita homa, adong do dua door prize na banggal, janah adong 60 na ipatumpu hita homa melalui sektor. 10 per sektor domma patumpuhon door prize. Jadi dong ma kira-kira 62 door prize. Janah i sondia carani, on ibaen panitia, halani riap do hita haganup, jadi holi setiap keluarga mempunyai satu nomor. Jadi holi pas ijai, gora ni anggota KK ai do icabut holi, anggo ijai dope, misalnya contoh, keluarga Sintua Sarlen Saragih. Tercabut. Hape lang ijai be sintua ai be, mamulak. Ganti. Nah, itu ne. Jadi nai be hita ase riap hita ijai sampai habis acara ai holi, arap uhur adong KK-ta 230 KK, riap ma hita ijai haganup. Jadi ai ma pasal door prize ai tene. Jadi arap uhur ni panitia bani JIS 120 on, halani lang dong olop-olop resort, olop-olop jemaat dong, ase riap ma hita mandihuti acara olop-olop jemaat on. Jadi ai ma tugah-tugah hubanta, dob konsi ai dong tambahan, sadalan hujai, Sadari on iadongkon do technical meeting pakon pengurus sektor dohot panitia. Ai ma, holi dob salosei kebaktian on, ianan i lantai tolu tene. Jadi hubaen nasiam pengurus sektor pakon panitia, sai dong holi technical meeting i lantai tolu i gereja on. Jadi unang langsung mulak tene. Dob konsi ai, na parpudi, rangkaian ni olop-olop on, ai ma Minggu olop-olop tanggal 6 Agustus. Jadi tanggal 6 Agustus on, serentak do di seluruh GKPS mengadakan olop-olop jemaat. Jadi ijai holi, arap uhur ni panitia homa, ase tanda hita marolop-olop, ase hita berpakaian nuansa Simalungun. Bapa marbulang ma. Ai ma kan? Bapa margotong ma, inang marbulang. Anggo misalna gotong, adong do gotong parhorja. Anggo bulang adong do silape. Silakan. Pokokna nuansa Simalungun ibagas na sadari ai. Tene. Jadi ai ma tugah-tugah pasal olop-olop jemaatta, andohar tongon ma tongon hita marolop-olop, halani domma 120 tahun Injil masuk hu Simalungun. Jadi ai ma tugah-tugah hubanta sadari on, tarima kasih ma, martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih Tuhan, hatahon nami Bamu Tuhan, bani panorang on. Halani pasompat Ham dope Tuhan, hanami riap ijon Tuhan. Ai ma na mangucap syukur Tuhan, martarima kasih Bamu, ibani na dob iramoti Ham hanami Tuhan ibagas na saminggu on. Dear ganup horja nami Tuhan iramoti Ham. On pe Tuhan bani sogod ni ari on homa, roh hanami hu Bamu Tuhan, ase tong mangindo hanami hu Bamu Tuhan. Ase tong ma iramoti Ham homa haganup horja aktivitas nami ibagas saminggu ke depan. Tuhan Naibata Bapa nami, porsaya do hanami Tuhan, marhasoman Ham, boi do ganup torsa horja nami Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on Tuhan, hanami martonggo hu Bamu Tuhan, tangkas torang ibotoh Ham Tuhan, sadari on orang tua nami lansia lagi retreat di Puncak Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, ramoti Ham sidea Tuhan, jagai Ham sidea Tuhan, ase boi tongon marmalas ni uhur sidea bani acara na iadongkon i Puncak, janah boi homa mulak holi sore on Tuhan hu Jakarta ibagas na sehat, janah pajumpah pakon keluarga. Hu Bamu ma iondoskon hanami Tuhan pardalanan ni orang tua nami na lansia. Sonai homa Tuhan bani piga-piga program nami. Tarlobih ma ai Tuhan bani ari Minggu on Tuhan. Sihol do hanami Tuhan marrapot Tuhan, ai ma evaluasi program nami na dob ihorjahon nami bagas semester 1 Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, ojur Ham hanami haganup majelis Tuhan. Ase riap hanami mambahas Tuhan aha ma sebenarna na hurang atap pe na lape ihorjahon nami bani semester 2 holi Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, mangarap do hanami Tuhan, ase Ham ma tong na marsora ibagas diri nami haganup majelis Tuhan, ase riap hanami mansahapkon aha na porlu bani kuriaMu. Tuhan Naibata Bapa nami, sonai do homa Tuhan partumpuan ni Inang Naomi Tuhan na sihol iadongkon bani ari Senin Tuhan tanggal 24 Juli Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, urupi Ham tongtong ma, jagai Ham, ojur Ham Tuhan Inang Naomi na adong i kuriaMu on i GKPS Cililitan, ase boi tongon sidea riap homa bersekutu, ai ma sadistrik na iadongkon i GKPS Cempaka Putih. Tuhan Naibata Bapa nami, buei dope Tuhan pangindoan nami. Sada Tuhan, tarima kasih hatahon nami Tuhan, hubani niombahMu, ai ma kuria GKPS Cililitan, bani na mancari perguruan tinggi Tuhan, domma Tuhan ibere Ham piga-piga niombah nami, na domma dapot perguruan tinggi Tuhan. Ai pe Tuhan, dong dope homa na lape dapot Tuhan, tapi porsaya do hanami Tuhan, ipatuduh Ham do hubani sidea, ija sidea holi kuliah. Tarima kasih do sahap nami Bamu Tuhan, bani pangkasomaniMu hubani niombah nami haganup, na domma lulus pakon na lagi mencari perguruan tinggi Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, sonai homa hubani ganup niombah nami Tuhan, bani parsikolaan, hubani tingkat TK sampai perguruan tinggi Tuhan, hu Bamu hanami marondos Tuhan, sai Ham ma manjagai sidea. Porsaya do hanami Tuhan, dapot sidea do aha sininta ni uhurni, anggo sidea marondos hu Bamu. Tuhan Naibata Bapa nami, buei dope pangindoan nami Tuhan, tapi porsaya do hanami, botoh do Ham aha na porlu bennami. On ma tonggo nami Tuhan, ipadaskon hanami on, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mandoding ma hita use humbani doding Haleluya 327, bait 1 pakon 2, Marpangunsandean bani Tuhan in. Marpangunsandean bani Tuhan in, puji sai pasangap ma goran-Ni in. Monang halani hata ni Tuhan in, mangarapkon marpadalan in. Sai mangarap bani padan ni Tuhanta Jesus Kristus. Sai mangarap ma hita bani partobusan in. Damei do ganupan bani jolma in, asal ma porsaya bani Tuhan in. Ai sirsir do hasonangan na toto, domu bani padan in tongtong. Sai mangarap bani padan ni Tuhanta Jesus Kristus. Sai mangarap ma hita bani partobusan in. Martonggo ma hita. Marpangunsandean hu Bamu do hanami Tuhan, halani Ham do simada gogoh, hatengeran batar-batar bannami. Ham do pangarapannami tongtong, agar hidup kami selalu berpengharapan kepada Tuhan. Kesetiaan Tuhan kami respon dengan kesetiaan juga, sehingga hidup kami boleh menjadi berkat bani na legan pe Tuhan. Terpuji Ham, Ham Jesus hatengeran ni uhurnami, totap hanami ibagas hata-Mu in. Amin. Bapa Inang dan juga para pemuda-pemudi yang terkasih, hata ni Tuhanta humbani Matius 13, 31, 35. Matius 13 ayat 31 sampai 35. Basa hita secara responsoria. Hita bapa dalahi haganupan ayat 31. Nasi inang puang-puang haganupan ayat 32. Nai satorusni. Limbaga pasal batu niluaran ampa ragi, pungkah hita dalahi ma. Dob ai ihatahon ma use limbaga na legan bani sidea. Sima, usih do harajaon nagori atas ai bani batu niluaran, na ibuat sada halak laho manuburhonsi hu jumani. Dob ai ihatahon ma use limbaga na legan bani sidea. Usih do harajaon nagori atas ai. Buat ni parinangon, laho mangaguhon ai bani tolu tumba nitak paima migar haganup. Ase jumpah ma na ihatahon ni nabi na mangkatahon. niaon, ai ma dasni, kita sambut marhitei doding nomor 18. Ale Tuhanku, Kuria na hinaholongan ni Tuhanta, ambilanta on iangkat Tuhan Jesus hubani hasomalan ni halak Jahudi. Dari bidang pertanian pakon sipanganon. Manabur marsuan do sidea, janah mambahen roti do parinangon sebagai makanan khas Jahudi. Jadi diangkat. Na etek gabe banggal ibagas Tuhan. Na otik berkembang jadi buei ibagas Tuhan. Ai do ambilanta on. Jadi anggo na sogot isobut hanami bani ambilan, jangan pernah anggap remeh kepada orang kecil. Janah lang boi hita marsipetek-etekan. Ongga ipetek halak ham, ongga hupetek hasoman, itu jangan. Secara keseluruhan kita semua kecil di hadapan Tuhan. Anggo Paulus mangkatahon, tompoh-tompoh. Tapi kecil pun kita boleh dipakai Tuhan menjadi berkat, boleh dipakai Tuhan gabe pasu-pasu bani na legan, banggal pangkorhonni. Oleh karena itu saya mau angkat pengalaman dan boleh itu juga menjadi kesaksian. Dulu baru-baru pandita hanami mangidangi i huta. Horja banggal na pansing jam 7 pagi. Bahkan ada jam 6 pagi. Horja banggal na pansing. Anak boru markobaya. Sedo garama tene. Anggo pala garama markobaya bahaya. Jadi, na sisobuton nami, roh ma tingting. Halani horja banggal na pansing do ari Minggu on, sekolah minggu ditutup. Ya, sekolah minggu anak kecil semakin dikecilkan. Jadi usapan masih tutup. Horja banggal na pansing kita. Jamnya bisa dirubah, ningku. Ulang na etek ipetek kita use. Sekolah minggu juga boleh marambilan paingathon kita. Boleh dipakai Tuhan. Oleh sebab itu, izinkan mandoding lobei hita dengan song leader. Buat kamu lobei ton ni Mama Yonggi. Baca kitab suci, doa tiap hari. Itu nyanyian sekolah minggu yang kita gabungkan nanti dengan topik mingguan, beriman dan bertumbuh di dalam Tuhan. Silakan. Ganup hita mandodingkon. Suci, doa tiap hari, doa tiap hari. Ai lang singat-singat na marga do ai. Coba kita tanya diri kita sendiri. Nai do ilahoi hita. Begitu bangun tidur, baca kitab suci, doa tiap pagi. On do na husungkun, saya ulangi lagi. Dalam pemberangkatan ke meja ujian, kelas 6, kelas 9, kelas 12, saya diundang mendoakan di depan mimbar. Jadi sebelum berdoa, bani ambilan husungkun, ingat nyanyian sekolah minggu, ingat baca kitab suci. Memang itu yang kami lakukan. Saya tanya, begitu bangun tidur, apa yang kamu lakukan pertama kali? Pegang HP. Terima kasih Tuhan, jujur do niombah nami on. Ai boi do balos ipadear-dear, iluluan kan, tapi mereka jujur. Terima kasih. Tapi melalui nyanyian kita sekarang, mari kita nyanyikan bersama, ningku. Berubah ma sidea tongon. Ambilan do ai homa hubangku. Au pe sompat do sonai, bangun tidur buka HP. Mana tada ada WA yang masuk. Sesudah ai homa lang be sonai baca kitab suci. Renungan lam sia. Jangan pernah merasakan atap petekkon sekolah minggu. Itu dipakai Tuhan. I huta na boru on, langkot sonari pe i huta nai do. Adong do sada sintua horjani aha? Mamalu giring-giring. Jam 6 sore itarik ma giring-giring on. Anggo dong na marujung, nayak ma i huta hu anjap-anjap mamaluhon. Piga hali ai, na sai ma umur ni na marujung ai, anggo lang salah hanami. Etek do horja ai nini hasoman. Ase goranni pe sintua aha, sintua sipalu giring-giring. Nini. Kecil do memang ai. Tapi dampaknya ai besar, begitu dipalu giring-giring ai patugakkon. Ise na marujung, sanggah i juma bege, ise na marujung nini. Masisungkunan ma. Kan dampaknya besar, berdampak do ai kan. Jadi sipalu giring-giring pe ipake Tuhan do. Jangan mengecilkan. Na martugas hanami sadari on ijon. Adong do na mambaen kalas-kalas ni ai. Nomor 1 parambilan, nomor 2 paragenda, nomor 3 sibasa doding, nomor 4 doa sapaat, nomor 5 singer. Nomor 1 do ganupan, sapaket do ganupan on. Ai mesti dong do, mambasa tingting, mambasa tingting tene lang ro sianu ai lang sermon ia. Ya, siap nini. Mambasa tingting pe maningon dong do persiapan. Ai mesti anggo remeh do mambasa tingting, boi basaon. Halani na boru on anggo mambasa tingting, songon buku ni sekjen on do, buku bolak do. Ibuka ma buku bolak on, dos tanggalni. Dos tanggalni. Malas ma uhurta. Domma lahir niombah ni si anu tanggal sonon, sehat do na roh, sehat na dapot ni. Hape domma padidihon. Salah buka. Harus ada persiapan. Tahun 72 hanami i Salemba, lang pala husobut ise goran sintua on. Ibasa ma tingting on. Parduiton, jumlah ni duitta na masuk 15.525 rupiah. 15.000 rupiah, 500 rupiah, 25 rupiah nini. Kan salah. Harus ada persiapan. Etek do bani mungkahni, biji sesawi, batu ni loharum, etek do ai. Isuan ai dear partubuhni, banggal, gabe boi marasar manuk-manuk. Sekali lagi, jangan pernah anggap remeh kepada yang kecil. Halani kecil pe pasu-pasu Tuhan, boi do ai gabe banggal. Kecil-kecil cabe rawit, ai do nini tene, bagas pargoluhon on. Halani ai hubanta ganup na hinarga, jangan anggap remeh bani na otik. Na sogot husobut do ai, penyapu jalanta ai. Banyak orang yang menganggap itu pekerjaan kecil. Dampak ni panyapu dalan ai hubanta haganupan kan bersih. Seorang direktur naik sedan Mercy. Ididah penyapu jalan parinangon, dia turun berdialog, "Inang, ma dokah ham horja ijon?" "Domma adong 2 tahun." "Bapa?" "Kuli bangunan." "Anak-anak?" "Yang pertama sudah kuliah, yang kedua SMA, ketiga SMP." "Cukup?" "Cukup, Pak." Puji Tuhanlah. Ibuka dompetni, ibere duit. Ibu penyapu jalan mengatakan, "Gak usah, Pak. Cukup kok." "Enggak, saya ikhlas. Karena pekerjaan ibu ini berdampak besar buat semua orang." Jadi aha pe horja aktivitas di hasoman, mari kita topang. Jangan menganggap kecil. Atene ibagas pargoluhon. Sipalu giring-giring do. Ya, ganupan ai. Termasuk nongkan soal anak kecil. Malas uhur. Jadi gabe saksi ni Tuhan siapa pun diminta. Etek do bani mungkahni hanya 12 orang murid. Ambilanta na mangihut bertambah 70 orang. Sesudah Pentakosta, sanggah parroh ni Tonduy Napansing, tambah 3.000. Sonari, buei ma warga kerajaan Tuhan na laho manaksihon harajaon ni Naibata, supaya semua orang mau bernaung di bawahnya. Marasar manuk-manuk ijai nini, merasa aman dan nyaman. Jadi sesawi, sedo sawit on tene, songon sawitta i Jakarta on. Mi ayam, kan adong do sawi, lang ai. Legan do ai tene. Oh, boi do sampe 4-5 meter timboni ganjangni. Ai ma, jadi etek. Mika 5 ayat 1, aha nini Mika 5 ayat 1? Age pe etek ho ale Betlehem Efrata, humbam do parroh ni Mesias ai. Galilea itu kota dusun sekali, kota kecil. Di sana dikumpulkan para murid. Sesudah dikumpulkan, diutus kembali. Reuni para murid ai martumpu, bukan tinggal reuni, disuruh kembali. Laho ma nima hu sab tanoh on. Ai sedo ma sab tanoh on. Berkembang, ai ma ragi, atene. Ragi banta kan, na be tape. Nah, enak ma tape ai. Roti bani sidea. Tapi anggo isobut ma, bage tape do ho hubaen nini, anggo i ma legan. Lang. Mari. Na otik pe boi berkembang. Nah. Anak-anak kerajaan Allah, siapa pun dia, anak sekolah minggu, remaja, pemuda, dewasa, lansia, dipakai Tuhan. Boi do lansia marambilan, martarik tambang do lang boi kan? Makan kerupuk boi do. Nah, anggo pala ibaen nasiam lomba makan kerupuk lansia. Ada banyak canda di sana kan, enak. Boi do. Tadi martarik tambang tongon, gompang koli use gabe urusan pakon na legan. Au boi dope martarik tambang. 47 dope, 47. 74. Tapi jangan dipaksakan. Nah, silsibu gereja on, siapa pun dipakai Tuhan. Nah, itu. Na otik boi gabe bahat. Ai do yang sering kupake matematika iman. 5 tambah 2 sama dengan 5000 tambah 12. Lima roti, dua ikan, makan 5000, sule 12. 5000, dalahi dope ganup, lang etong naboru. Ase beda kita, adong do persamaan ni Jahudi pakon Batak. Ah, persamaanni ai. Pande, pintar do halak Batak, kan Jahudi pe. Pangaranto. Pangaranto do Jahudi, di segala benua domma dong Jahudi. Nah, halak Batak pe domma dong. Ase dong do HKBP Los Angeles, HKBP Singapura. Halak Batak. Pande, ada persamaannya. Jahudi lang santabi lang sai etong parinangon. Batak pe nai kon anggo marsapi adat, hu pudi parinangon nini. Tapi perbedaan dia dong da doras. Ada lagi persamaannya. Anggo salah na huungkapkon on tolong dikoreksi. Di situ langit dijingjing, di situ tanah. Dia do ni. Di situ tanah dipijak. Anggo Jahudi pakon halak Batak, tapi jangan kita alai istilah on da hubani negatif. Bentuk canda pe ia boi do gabe jenges. Batak pakon Jahudi, di situ langit dijingjing, di situ tanah digarap. Halak Batak tukang garap do ni kan, sobali sibujur uhur. Jahudi pe nai do. Ai do persoalan ni Palestina sonari on ai tene pakon na legan. Perbedaan ni on ma na ongga ihatahon kita kan. Makan 5000 orang, lima roti dua ikan, sule 12. Alani boi sule, alani aha? Oh, lang adong halak Batak ijai. Kalau ada orang Batak rupanya bagaimana? Hape dong palastik ijia da. Ah, sebelum ada pun plastik, bahat do parinangon sobali santabi sibujur uhur, tanduk iboan. Pamasuk be tanduk nini tene. Jadi songon ongga husaksihon, ongga do santorap bani sada gedong pesta. Alani tarlambat ahu adong horja, domma full tempat ni parhorja kuria. Masuk ma hubani umum. Alani hudidah kosong, parinangon homa ganup. Sada nari mandok kursi masuk ahu. Ya, horas inang, horas, horas nini. Eda. Lape martonggo, domma ipamasuk hubani palastik. Ibaen hubani piring ni lobei. Junjun ma piring ni on. Aha ma holi bangku nini uhurhu, ai muida kosong. Iya. Ro ma panitia pesta on. Ase mangan hita be pandita ma tonggonta nini. Jongjong ahu. Laho ma parto. Bah, pandita do hape ni lambungta. Siap ma hita nini. Lang pala hutonggohon, ise na mampalastiki. Urang pas do ai tonggo kan. Tapi anggo do santorap, lape martonggo, domma siap mangan. Ro ma, be pandita ma tonggo. Ai ma ningku. Ise hita na lape mangan, martonggo ma hita ningku. Ya, itu. Yang sedikit diberkati Tuhan boleh menjadi banyak, bahkan lebih. Cukup. Jangan anggap remeh karena sedikit. Ah, otik do. Membagi berkat itu bukan dulu banyak baru kita bagi. Lang. Na dong bangku pe boi do jadi saluran berkat otik pe on. Kalau tunggu banyak, kapan? Jadi i televisi, lang huboto aha do istilahnya, anggo salah dikoreksi, siapa yang peduli? Madong tim ni ai memantau kan. Mardalan ma sada anak boru, anak remaja dope, mamboan tisu i plastik, ijumpai ma, "Bu, tolong belikanlah tisu ini, Bu, 20.000 aja semua ini. Mamaku lagi sakit, perlu obat ini." Lang peduli na legan ai. Penyapu jalan manongkon, kembali kepada penyapu jalan. Ijumpai, "Bu, tolonglah nih, beli ini, ini, ini. Ibuku sakit nih, tergugah hati ini." Dong kantongi pas 20.000. Untuk makan siang do holi on. 20.000. Ah, tene, boritan oma ni, ibere, nah bakku ma in. Laho ma anak boru on. Ro ma tim manjumpai. Ibu tadi yang menolong si anu. Ini ada rezeki ibu, 500.000. Bayangkon kita. 20.000, ro 500.000. Lang na mangkail bana. Dia tulus saja, tidak ada tadi boto bana ai. Bage do cara ni Tuhan laho mambere pasu-pasu. Yang kecil. Kesaksian ni sada sintua bani partumpuan nami LMC Cipayung. Sahali do sidea mangan sadari halani susah tahun 72 i Jakarta on. Ahu tahun 71 ma ijon. Tapi lang pala susah anggo mangan. Halani asrama do. Halani bahat indah ni asrama, begitu keluar gereja dari Salemba, huboan ma lima pe buda makan siang. Ya, lopas makan siang nini. Jadi bapa on na mangaranto do, lape dapot horja. Dia jalan, dia jalan, ketemu emas. Omas cincin. Hujual ma omas on. Hujual ma omas on. Boi ma hanami adong opat kalak makan 1 bulan. Pertanyaannya, apakah itu berkat Tuhan? Nah, iki pasu-pasu ni Tuhan do ai. Kami jawab, nai ma cara ni Tuhan laho mangurupi. Boi do bulung-bulung in pe madabu gabe berkat. Nah, tene. Boi do. Jadi hatahon sonon. Biasanya anggo na somal dapat berkat berlimpah sadari on, mintor sadari on do laho marminum-minum, marjudi, mabuk-mabukan. Halani hape ham lang sonai. Cuma sungkun lobei ham, itonggo ham do ma halak na madabu ai cincin i. Bisa saja cincin ini mau dijual karena mamanya sakit. Tapi kita yakin, madabu samayam, boi do ro 10 mayam. Amin. Ya, lang maksudku da, dabuhon kita oleh cincin kita ro 10 mayam. Siap, atene. Jadi anggo boi homa ulang pala pamer. Songon hasomanta kan, pulang hunjan, mintor pamer omas. Hape ni imitasi. Imitasi do kan. Pakon na legan. Yang kecil sedikit itu pun bisa dipakai Tuhan. Halani ai hubanta ganup na hinarga ni Debata. Mari. Bani pardalanan ni goluh on. Atene. Songon na husebut nokkan ai, sekolah minggu jangan dianggap kecil. Malas uhur anggo santorap on. Halani GKI dari dulu-dulu, sekolah minggu itu pendidikan dari awal itu jimot do sidea. Halani on do kader ke depan. Tahun 72, au do guru sekolah minggu GKI Kuitang. Na i Kuitang ai ge. Belajar, ase boi huterapkon GKPS. Tapi tiba-tiba GKPS ma mangajar sekolah minggu. Nah, kami retreat ke Ciloto 2 minggu. Ipasirsir sipatu, ipasirsir anduk, sandal, pakon na legan. Dan boleh bawa pulang masing-masing, salimbut nini. Wah, hebat. bertobat. GKPS awalnya di Jakarta berapa? Hanya dua, Cempaka Putih dan Salemba. Sonari, etek do bani mungkahni. Tardidi dungkon 8 tahun Ambilan Na Madear i Simalungun, tardidi i Purba Saribu na margoran Damianna, sahalak. Langkoto boru aha memang inang on. Boru Simarmata lang. Atane. Sada dope. Sonari Simalungun sudah 300.000 lebih. Ai ma olop-olop tanoh kanai tene. Olop-olop tanoh kanai. Ase marpesta banggal hita. Lang adong olop-olop resort ni ini. Jadi ijon ma marolop-olop hita i lobei ni Tuhan. Bujur do Tuhan i, na ini kan doding nasiam inang kan. Bujur do Tuhan ai kan. Bujur ma homa hita. Ai do ge dampak ni ai. Ase gabe berdampak, berguna. Husungkun diriku domma berdampak ahu be hasoman na legan. Dampak dalam artian berguna ahu bani na legan gabe dapotan hasoman. Boi do sonai ge. Sekali lagi, songon na husobut nongkan ai. Nah, adong dope homa pe persamaan ni Jahudi pakon Batak. Aha ma i? Jo en ju. Arti nasiam do jo en ju. Jogal en jugul. Eka jugul do halak Jahudi ai. Domma ia Tuhanta lalap hengkeng. Sekali lagi, sobali sibujur, bahat do Jahudi na bujur, bahat do Batak na bujur tene bagas pargoluhan on. Alani ai hubanta ganup na hinarga ni Tuhan. On ma biji sesawi, batu nilo harum, gabe parasaran ni manuk-manuk do ai. Manuk-manuk on merasa aman dan nyaman. Warga kerajaan Tuhan mendirikan gereja supaya anggota gereja juga nyaman. Ai boi do lang nyaman i gereja? Pertanyaan, jawabannya kita jabarkan harus nyaman. Adong do ongga istilah na baru on, gabe ongon-ongon. I gereja on lang boi mangan, nini i sada gereja. Lang boi mangan i gereja on, nini. Ima do anggo gereja i lang boi mangan, tapi anggo martinju boi, nini. Alani marsoal. Sabdas hubani na mangangkat kursi. Iya, bukan, gereja itu tempat nyaman. Jadi hubanta ganup na hinarga ni Tuhan, on ma na gabe. Yang kecil jadi besar. Atene. Etek do da Betlehem, Galilea. Etek do da. Etek do Mama Teresa. Tapi Mama Teresa dipakai Tuhan untuk kesejahteraan orang miskin di Kalkuta. Ai do na ongga husobut ijon age huulahkon, roh wartawan wawancara. Mama Teresa, kalau aku digaji berapapun, saya tidak mau ke daerah kumuh. Paborsihkon nanah na luka, paridihon, mambere mangan. Wah, jijik nini. Saya tidak mau. Apa jawaban Mama Teresa? Sebagai orang kecil yang dipakai Tuhan, besar dampaknya. Dapat hadiah Nobel kan? Hadiah paling berharga i tanoh on, Nobel. Indonesia pernah, atau pernah, alani Uskup Belo, sonari lang negaranta be ai kan? Timor Leste. Aha jawaban ni Mama Teresa? Au pe anggo ihatahon soal gaji do seng bangku mangidangi sonon ni. Tapi karena saya lihat di depan, di muka orang ini ada gambar Yesus. Yesus do na huidah i Kalkuta Selatan on da, ase roh au jo. Dan Tuhan memberkati. Ase terkenal do Mama Teresa das hubani ombas on. karena pelayanannya. Termasuk juga perawat. Sedo halani anggiku ma Clinton, perawat bidan. Florence Nightingale, perawat yang terkenal. Lang pitah sori danu ni nekarani nei iberbani, ibalut lukani lang, musuhni pe na luka iberbani, ilap. Karena tugas itu untuk semua orang. Ai mase iukit kan bahat do iji na marjilbab opname, dilayani dengan bagus. Dan itu memang tanda bukti bagaimana sebenarnya gereja yang kecil. Gereja do hita kan. Jadi sekolah minggu mangkatahon aku gereja, kamu pun gereja, kita sama-sama gereja. Nah, lihat di dalamnya, semua adalah gereja. Bersaksi. Ya, ini kita sebagai gereja, gaya hidupnya sebagai anggota kerajaan Allah di gereja mula-mula pe ase bahat roh masuk gabe Kristen oleh karena sikap dan gaya hidup anak-anak Tuhan. Apa sikapnya? Nah, sogot husobut do ai, kalau di kolam renang banyak gaya. Atene gaya kupu-kupu, gaya katak, gaya bebas, gaya punggung, gaya tapi dong do. Kita ambil satu gaya, gaya kasih. Nah, ibarat pakaian ondi, pakaian kasih itu tetap soluk, jangan pernah dibuka. Anggo pala ibuka, boi ma marsoal. Ai ma sipata ra do ibuka. Marmobil diri, isenggol hasoman, buka gaya kasih ai kan, marah ma. Tidak. Keluar kata-kata. Anggo Pandita Daniel mangkatahon, isenggol nongkan ai hampir keluar kata-kata pasu-pasu, bura-bura nini. Kan spontan do ai. Oh, nini. Lang pala hupaganjang ai tene. Ita dana siam do latiung. Latiung. Adong lah songon terong do ai da. Tapi anggo ihatahon, "Oh, latiung," nini, wah, ma susah. Lang. Kesuruan. Harimonting. Lagi boto na sampai hari. Isi jo parsiborong-borong. Adong do harimonting bergandengan do pakon sanduduk. Buah ni on bulat, enak. Alani ahu ongga i Seluhuk Sanggul. Das hu Parlilitan. Ai mase i tempat toko siau Cililitan, tor hudingat do Parlilitan. Sil subutu ni John. Domma ganup sisik ni tanoh on isiar hata ni Tuhan. Di mana? Etek do bani bungkani. Betlehem Efrata, manggargar ma i rarat. Atene. Anggo coba itulimati hita, domma das hata ni Tuhan hu Simpang Raya. Das hu Simpang Hinalang, Simpang Haranggaol, pakon Simpang Lima, ada, boto nasiam ija Simpang Lima. Kebanjaya do ai kan. Anggo dong na mangkatahon, kalau pulang ke Siantar, jangan lupa mampir di Simpang Ampat. Ai, ai Simpang Opat. Pansit Simpang Opat nini. Hasil subuton ni, domma adalah. Na sogot husobut, domma das hata ni Tuhan hu Kuala Bali. Das hu Bali, das hu Balige, das hu Belgia. Atene. Sisik ni tanoh. Domma das, on lang iboto nasiam be ra ija huta on tene. Ahu domma huboto halani hata ni Tuhan. Ai do na husobut bani perpisahan pakon Bibelvrouwta. Anduru ri piar-piar, piar boras sidabuan, bolak tanoh na siar halani hata ni Tuhan. Boto nasiam do ija Silanduyung. Domma das hu Silanduyung, domma das hu sidiam-diam, domma das hubai siudan-udan, domma das homa hubai sirube-rube. Anggo sirube-rube, iboto anggingkan do ai, parbagadu. Jadi terus sirube-rube kan. Domma das. Domma das hu siloting. Ise do ge pandodingta i, parsiloting? Oh? Jane. Hasiloting mandipar ma hu silatong. Iboto nasiam ija silatong. Kuasa hata ni Tuhan. Ai ma. Jadi anggo na margoran dolok, Dolok Sanggul, Dolok Marhaja, Dolok Huluan ini, haganupan domma das hata ni Tuhan. Nah, domma das. Ahu sonari, laho hutangku ahu sonari, maningon lewat Ceger. Ahu domma das hu Heger, Haiger. Huta ni Tuan Tais. Ambilan na madear in rarat, lang dong na boi mangambati in. Tidak ada yang bisa mendengar. Ai ma kuasa hata ni Tuhan. Jadi bertumbuh dalam iman, terpanggil dia untuk menyuarakan suara Tuhan. On do na gabe sihamalashononta. Jadi Lukas 12 ayat 32 hubasahon ijon. Janganlah takut, hai kamu kawanan yang kecil. Kawanan yang kecil disebut. Karena Bapamu telah berkenan memberikan kamu kerajaan-Nya. Jadi, salinari jangan menganggap kecil dalam arti pesimis. Ah, etek do ahu, ija mampu ahu. Ah, etek do ahu, ai do sihona hodo-hodo. Ini kan. Etek do hita, tapi oleh kuasa Tuhan kita boleh mengguas dalam arti gabe saksi kebenaran. Alani ulang homa ipa pe etek hasoman tene. Ibagas pergaulan. Ah, etek do in. Tindos. Aha do tindos ge? Pemuda nggak tahu lagi mungkin kelahiran Jakarta. Tindos, ngambil hutu kan, bani tindos ini. Enggak. Tuhan. Halani ai Martin Luther mangkatahon bani bahasa Latin, abscondita est ecclesia. Gereja itu kecil dan tersembunyi, tapi jangan takut, ada Kristus di dalam. Sehingga boleh berdampak besar ibagas pargoluhan on. Jadi sanggah pasisir ambilan on ahu, hubasa ma sada tulisan. Bigger is better. Bigger is better. Banggal jenges ma, dear ma ini. Nah, artini digaungkan istilah on, ase hasoman totap anggo boi banggal lobei. Ro mose tulisan Scheiner, halak Jerman, ahli statistik. Small is beautiful. Etek pe indah do ai, banggal do holi dob ni ai, cantik dan indah. Ai ma suhut na sogot, ilmu hitung SD kan humbani sada do lobei baru dua, tolu, opat, lima, lang mintor 10. Pekerjaan itu juga boi boleh mulai dari kecil. Ya etek do dan lain sebagainya. Jadi on ma na gabe sihamalashononna. Janah ragi tadi berkembang. Otik do ragi 36 liter topung, boi do ai gabe migar haganupan, berkembang. Adonan ai kan gabe boi roti na enak dipangan. Sonai ma homa age gereja in. Boleh berkembang. Alani kuasa ni Tuhan, songon na sobut nongkan ai domma sab tanoh on. Isiar hata ni Tuhan. Hubasa ma lobei sibasaonta, nongkan na dob ibasahon inang tene. Sibasaonta ayat 9 nini sonon. Sai roh do sagala bangsa na jinadihonmu, marsomba do sidea i lobeimu Ham Tuhan, anjaha pasangapon ni sidea do goranmu. Sai roh do sagala bangsa dari segala penjuru. Kalau kita coba kita dengarkan, na lang tartangar hita do. Maraluling ma sadari on, doding puji-pujian hubani Tuhan i sab tanoh on. Kalau digabung itu, wah. Saresort Cililitan lah mandoding domma rame. I sab tanoh on. Berkembang halani kuasa ni hata ni Naibata. On ma sihamalaskononta, Bapa Inang, hubani hita haganupan. Jadi, age sobut nongkan ai, lansia pun bisa dipakai menjadi saksi Tuhan. Ah, ma lansia au, lang be. Tidak. Kesaksian na sihol sobuton nami ijon, kebetulan nadari, anggo bahasa nami Silimakuta nadari, nantuari. Ai do tene, lang salah au ai kan, nadari. Nadari pesta malas ni uhur hanami mensyukuri pembukaan ni sada CP ni Samasta, marga Purba boru Sumbayak. Marsaksi ma inang ai. Kami tetap di dalam doa. Kami pernah kolaps. Kolaps dalam artian, ya, lang adong korja. Ya, naha ma on ningon. Tapi kami tetap dalam doa. Dan Tuhan juga memberkati kami. Di masa pandemi kok bertambah-tambah berkelimpahan berkat. Ai masa pandemi ma sidea kan berjaya. Iboli sidea ma rumah harga 3 M, ijai ma kantorni. Nah, kesaksian dia juga tahu mbe iboto ai boru Sumbayak ai. Kebetulan Dea Rindu goran ni CP on. Goran ni anakni Dea Rindu. Goran ni sikahanan Sampurna. Jadi dear ma ganup janah sampurna anggo domma Tuhan bastu. Nah, i do iba di goluhta sonari. Ijin do ham boto anggo huambilakkon kesaksianmu on. Ya. Jadi ulang maila hita marsaksi tadi. Pengalaman piga-piga anggo model D, lang sai adong na ra tampil. Boi do ai halani, ah, ya tau kuli menonjol-nonjol ni. Anggo marsaksi ijon sada halak pasal kehidupan ni na martuhan on, kita terima dengan lapang dada dan mari kita ambil positifnya. Janah ulang homa ihata-hatai hubani na legan. On do ma be mabiar mungkin. Ya, na masih anu ai, na do hape goluhni ni, nggak apa-apa. Kita pernah jatuh, boleh kita saksikan. Sukses boleh kita saksikan. Boleh. Halani kuasa ni Tuhan. Jadi sekali lagi, jangan pernah menganggap remeh yang kecil. Iboto nasiam do huta Bandar Ramania. Dong ijon par Bandar Ramania. Parsinderaya pasti boto do ai. Domma das hata ni Tuhan hu Bandar Ramania. Janah domma das hata ni Tuhan hu Rumania. Padohor-dohor do goran ai tene, age pe jarak. Daoh. Ai ma sihatahon Tuhanta do. Harajaon Naibata ai lang ijan lang ijon, tapi i tongah-tongah nima do nini. I tongah-tongahta do. Halani ai, Bapa Inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, mari bersama-sama boleh berguna bagi orang lain, berdampak. Ai do hataridahan ni na memang sintong-sintong. Ai do sihatahon bani Psalmen 78 ayat 2, hatahononku do ambilan in marhite umpama nini tene. Limbaga. Dan itu digenapi oleh Tuhan Yesus. Halani songon na sinobut nongkan ai, umpama ai, limbaga ai tetap diambil dari hasomalan ni halak dalam kehidupan keseharian dalam pertanian. Jadi ro ma homa Raja Salomo, ipardiatei ma porkis. Raja Salomo kan orang yang bijak. Ipardiatei porkis on, ia ambilan do hape porkis on nini. Kegotong royongan ni kan. Kerjasama yang besar. Asal pajumpah cipika-cipiki. Sompat do hita lang boi cipika-cipiki kan selama pandemi. Sonari domma boi cipika-cipiki. Bagas goluh, alai lang sai dong be na marmasker be kan. Au marmasker do nongkan ai halani batukon au. Ulang dialit be hasoman do maksud kai tenen. Artini na silsubuton ijon, domma das Ambilan Namadear in hu Hutabayu. Bayu ma paruhuran ni par-Hutabayu. Ai do dampakni kan. I Simalungun piga Hutabayu? Hutabayu Raya Tongah, Hutabayu Raya Huluan, Hutabayu Sibuntuon, ja dope? Oh, Tanah Jawa, sada nari Hutabayu Balige. Domma das. Jadi pertanyaan, anggo domma das hata ni Naibata hubani Tuhan, hata ni Tuhanta bani goluhta na pabayuhon ai. Bayu ma homa age pargoluhonta. Itu indahnya. Jadi kecil boleh jadi besar. Au dokah do marianan i Tiga Raja. Ha, Tiga Raja huboto ma ija Tiga Panah. Nah, das hu Tiga Juhar. Ai do Mamak Donita. Nah, sahutakkon Mamak Donita. Nah, di sana saya ditempatkan, saya anggap kampung saya. Ai mase Siholan do sonari. Huhatahon do be Pernaga Saribu. Antigan do hita mambaen ombut. Makanan khas atene bagas on. Tiga Panah, Tiga Juhar, Tiga Raja, Tiga Raja Parapat. Ma das. Sisik ni tanoh on. Domma siar hata ni Tuhan. Berkembang ai halani pasu-pasu ni Tuhan. On ma na gabe sihamalaskononta. Atene ibagas goluh on. On do kelemahan nami na dob lansia emeritus. Lang sai dingat panorang marambilan. Madokah-dokah tu. Tapi ama, puji Tuhan, marolop-olop hita lansia holi. Boi do dihut au tene. Ulang pala ipaksahon tarik tambang. Anggo nongkan kerupuk nini, age dihut au sada. Alani marolop-olop marmalas ni uhur do ai kan. Ada canda di sana, itu enaknya hidup ini. Ibagas haganupan. Jadi, terpuji ma Tuhanta. Topik mingguan mangkatahon, beriman dan bertumbuh dalam Tuhan. Ada sidodingkon hita doding sekolah minggu nongkan ai. Ijon visi dan misi. Gereja Nasari peduli dengan orang lain. Dan tema kita mengatakan pelayanan dan persekutuan yang berdampak. Aha dampakni? Dapotan ma hasoman. Malas do uhurta kan anggo ipake Tuhan hita dapotan hasoman. Malas homa uhurta dapotan hita halani hasoman. Jadi riap do ai tene. Riap. Sekali lagi, apapun yang kita bagi, jangan tunggu banyak dulu. Inang na mabalu na i Sarpat ai, sapogol mando ruti, otik mando minak. Ibere bani Elia. Minak lang bois, roh, nitak pe lang bois. Tetap ada. Ah, sapogol do. Anggo hubere holi hubamu on, aha panganon nami? Na sapogol on pe ipangan hanami pakon anakkon, dob bois on mate. Lang, lang sonai nini Tuhan nini Elia. Ai mase ibereni. Itu yang sering saya katakan, falsafah orang Jerman. Atene. Sonari namborunta Bibel Prolertina masih di Jerman. Anak-anak itu sudah pulang. Atene. Na lupa do mangkatahon sanggah perpisahan namin. I hutanta i Raya an terkenal do piso siloting. Mulak ham hu Jerman, boan ham ma piso Solingen. Alani piso Solingen itu Bukan main bagusnya. Nah, terkenal do i Solingen tene. Jadi bagas ai pe masih. Halani hata ni Tuhan do i da. Pensiun bana datang, orang Jerman mengatakan, pensiun, syukurlah kepada Tuhan, datang ke Jerman. On ma pasu-pasu ai. Pasu-pasu berkat Tuhan, orang Simalungun ke Jerman didanai orang Jerman. Orang Jerman datang ke Simalungun, Jerman yang mendanai. Kan berkat, halani mereka tahu dong do berkat bani sidea. Masih falsafah ni Jerman ai mangkatahon, kami beri, kami diberkati Tuhan, kami beri. Datang lagi yang baru, kami berikan lagi, datang lagi yang baru. Anggo ihopol-hopol hanami, busuk nini tene. Ai mase ro ma par Jerman, anggo tahun 60 kan payah do jas. Ikirim ma jas Jerman. Hansa sipata, sai dong do tong salah set. Dekat ni dok sipake kan, lang songon na dong do sijengesan. Na jenges on ma ibuat, na on ibere be na legan. Sermon ma da. Ibuka, itadap kantung ni, adong sigaret Union. Isiantarkan Union do, Undok, Union do kah. Ro ma hasoman ni janda-janda, adong do i Jerman Union nini. Hape dungkon sipake, masuk ma sigaret on, lubang buat sigaret on, ibere be na legan halani dong sijengesan. Ana silsubutok ijon, ase ulang burgohan sintua-sintua in, ibere ma ai. Sonari Senen bahat ma kan. Pakon na legan. Arti, na silsubutok ijon, mereka tergugah untuk memberi, karena mereka yakin diberi oleh Tuhan. Au lang sai setuju au, ikan teri, ikan tenggiri, semakin memberi, aduh ini. Ikan teri, ikan tenggiri, semakin memberi, semakin diberkati. Songon na mangkail kan. Anggo bangku istilahnya, ikan teri, ikan tenggiri, yang memberi dan yang menerima diberkati. Amin. Mandoding ma hita, sambut hita marhite dodingta. Ale Tuhan, ondos ma bai uhurmu. Martonggo ma hita. Patotap Ham ma tongon hatamu in bannami. Ai do na gabe onjolan ni pargoluhonnami, janah ai do na gabe sijolomon bannami. Marhite ni hatamu in do tarujur hanami peduli dengan orang lain. Marhite hatamu in do boi hanami mandalani goluh on marsijaloan, marsiberean. Dan Tuhan berkati kami. Hatamu in markuasa do in. Etek do bani mungkahni, tapi gargar do ai halani kesaksian ni halak na manjalohon hatamu in. Gabe botoh hanami ma hanami parsibada, pewaris kerajaan Allah. Halani ai Tuhan, songon tonggonami ai, Ham Bapa nami na i nagori atas, na mapansing, sai saut ma harajaanmu in i nagori tongah on songon na i nagori atas. Marhitei hanami na etek-etek on, anggo i lobei-lobeimu Tuhan, harga do hanami. Age pe etek, kecil, tapi boleh menjadi besar oleh kuasa daripada Tuhan. Kuasamu do i marhitei Tonduy Napansing. Kami kecil dan kami boleh sukses, boleh berhasil. Tapi ulang sompat ialai hanami pujian ai hubannami. Sedo hanami lambin marbangga. Porini mardalan pe dear haganupan horja in halani pasu-pasumu do, tapi Tuhanlah yang semakin dibesarkan. Marhitei hasadaonnami bentuk kepedulian ni kuriamu, ai do na somal na jenges idalankon hanami i Jabodetabek on, manonggohon hasomannami na hurang sehat, Sintua John Risman Damanik, irawat i rumah sakit POM. Sintua Jawender Sinaga operasi sogot. Tuhan yang Maha Hadir, hadir di rumah sakit POM, hadir di rumah sakit Persahabatan, hadir di kamar Oka untuk bastu ase dear mardalan operasi ai. Janah kehadiran ni Ham i rumah sakit pe, boi do pakeonmu hanami na etek-etek on gabe pemberi semangat hubani na hinaholongan ni uhurnami. Bastu Ham sehat sidea, boi hanami marhasadaon use hanami bani ibadahnami ijon, dihut marolob-olob bani tanggal na dob iondoskon. Heksan, Bapa Heksan Perangin-angin, Inang Sintua Bina Saragi, Sintua Wanto Purba, Inang Sintua Les Mariani boru Purba, Rospidawati boru Saragi, Bapa Suendi Saragi, Bapa Jepri Purba. Sidea on pe bagas pemulihan. Totap hanami marondos hu Bamu Tuhan, ase di dalam kebersamaan kami, kami boleh saling mendoakan, saling menopang satu dengan yang lain. Janah tonggo ni na porsaya in tenger do uhurnami, ibalosi Ham do ale Tuhan, dan kami yakin percaya yang terbaik Tuhan berikan buat kami. Halani ibotoh Ham do na ija sidear. Pasu-pasu Ham ma hanami, age program ni kuriamu, marolob-olob hanami mamestahon pardas ni Ambilan na Madear yang mengangkat Simalungun dari keterpurukan, kebodohan, kemiskinan, dan keterbelakangan. Domma maju hanami Tuhan, halani sondang haliharon na humbamu in. Halani ai ale Tuhan, pasu-pasu Ham ma supaya kami tetap bersinar, jadi garam dan terang, dan sinar kami akan terpancar terus, halani totap hanami komunikatif hu Bamu, Ham Jesus panondang ni dunia on. Tarima kasih ma bani idop ni uhurmu bannami ibagas Kristus Jesus. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeini, sombah ma Jahowa marpakeian na mapansing. Patumpu hita ma galanganta. Ya, sonari iondoskon hita ma galanganta. ase sonang tong ijin, gok Tonduy hasintongan. Idah layak ni do in, pasirsir haluahon, janah dame uhurmin, jumpahan hagoluhan. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari bagas malas ni uhur do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amin. Bamu sadokah ni dokahni, Jesus Tuhanki. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu. Sai saut ma rosu ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah hupabangkit do hanima ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap buahnima ai, ase ibere bannima sagala sipindoonnima humbani Bapa in marhitei goranKu. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhanta Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah ipasorap ma dameNi hubani tonduymu. Amin. Amin. Salom ma banta ganupan.